Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos installeerin ma Autodesk AutoCAD CIVI 3D 2016 tarkvara esimest korda. Eeldan, et oled tarkvara eelnevalt alla laadinud kas siis enda Autodeski kontol või juhul kui soovid installeerida prooviversiooni, siis Autodeski veebilehelt. Installeerimiseks saad valida, kas laed alla kõik installatsiooniks vajalikud failid või käivitad esmalt kergema mahulisema installeerija ja installeerimise käigus vajad sa internetiühendus selleks, et tehtud valikute baasil veel lisafaile alla laadida. Mina kasutan siin jällegi võimalust, kus ma olen eelnevalt kogu installeerimiseks vajalikud failid alla laadinud ja need ka siis vastavalt vajadusele lahti pakkinud, kas siis arvuti või välisele kõvakettale. Ja kasutan siin CIVI 3D 2016 64-bitist versiooni ning installeerin selle Windows 7-le. Lahti pakitud kujul on nende failide maht siin circa 9 gigabaiti, nii et alla laadimisel peaks kindlasti arvestama, et see mahub siis meie poolt ette antud kõvakette osale ka ära. Installeerimiseks koht, kus siis failid on lahti pakitud, leian ma ka setup.exe faili. Teen sellel topeltklõpsu selleks, et installeerimine käivitada. Peale installeerimise alglaadimist on mul võimalik taas asuda kohe installeerimise juurde, klikkides nupul Install, või juhul kui ma soovin installeerida tarkvara mitmesse erinevasse arvutisse, siis on mõistlik luua ka Create Deployment, ehk siis installeerimise tõmmis, ning lisaks Install Tools and Utilities alt leiame mõned olulised lisa töövahendid, mis Autodeski tarkvara hõlbustab kasutada. Kui ma siin klikin korra, ma näen, et mul on võimalik siit valida, kas installeeritakse ka Object Enabler, antud juhul on need hetkel siin vaikimisi valitud. Object Enabler võimaldab siis CIVI 3D tarkvaras tehtud jooniseid näha ka mõnes teises AutoCAD-i põhises tarkvaras, ehk siis need CIVI objektid on nähtavad, küll mitte redigeeritavad, aga nähtavad, ja seda siis ka näiteks vabavaralises versioonis DVG TrueView. Nii et sõltuvalt sellest, millised tarkvarad on hetkeks sinu arvutisse installeeritud, see Object Enabler installeeritakse kõikidele neile. Network License Manager, kui sa peaksid kasutama võrgulitsentsi haldurit, siis on vajalik ka selle tarkvara installeerimine. Selle ma võtan siit hetkel linnukesega välja. Autodesk CAD Manager Tools, mis võimaldab Autodeski tarkvara hallata kasutajapõhiselt, näiteks teatud infovooge kinni panna, et ei ole kõigele ligipääs, ka seda ma hetkel ei installeeri. Autodesk Content Service on mul eelnevalt juba installeeritud, võimaldab ta lihtsamini sisu hallata ja jagada erinevate tarkvarade vahel. Nii et siit jäävad hetkel mul valituks Object Enabler, aga võin nende installeerimise jätta ka hilisemaks, ei pea praegusel hetkel üldsegi mitte CIVI 3D installeerimiseks neid siin valima. Lähen tagasi Back, seejärel ma panen tähele, et siin dialoogi all vasakus servas on jällegi erinevad lingid, kust ma leian lisainfot installeerimise kohta, kui peaksin jääma hätta. Installation Help, System Requirements, kus on toodud süsteemi miinimum nõuded, soovituslikud nõuded ja readme veel lisainfot installeerimise kohta. Nii et esimene koht, kuhu vaadata, kui peaksin installeerimisega jääma hätta. Aga mina jätkan installeerimisega ja klikin nupul Install. Kuvatakse litsentsiinfo, millega on soovitav siis tutvuda, mis on lubatud, mis mitte. Nõustun litsentsi tingimustega, I accept ja seejärel Next. Ja nüüd juba saan valida, millist litsentsi tüüpi ma eeldatavasti hakkan kasutama, kas siis standalone, üksik litsentsi või network, võrgulitsentsi. Hetkel veel kord mina installeerin selle üksik litsentsina, sest mul on hiljem ka soov see aktiveerida üksik litsentsina. Kui ma soovin tarkvara installeerida prooviversioonina, mida ma ka hetkel soovin, siis ma valin siin I want to try this product for 30 days, ehk siis 30 päeva, saan täisfunktsionaalsust tarkvaras kasutada, aga mõistagi, kui mul on olemas seeria number ja olen seda tarkvara alla laadinud näiteks enda Autodeski kontolt, on kehtiv leping, siis üldjuhul ka siin kuvatakse mulle vastav seeria number, mida saaksin kasutada. See, et ma tarkvara installeerin prooviversioonina, ei tähenda mõistagi seda, et ma prooviversiooni hiljem aktiveerida ei saaks. Saan ikka. Seega jään nende valikute juurde ja klikin seejärel Next. Nüüd ma saan vaadata, mida täpsemalt võimaldatakse mul installeerida AutoCAD CIVI 3D tarkvaraga. Ma panen tähele kõigepealt, et kõige ülemises osas on linnukesega valitud Autodesk AutoCAD CIVI 3D 2016. Kui ma teen siin peal kliki, avaneb lisavõimalused. Muuhulgas saan valida, kas soovin installeerida sademevee ja kanalisatsiooni võrkude modelleerimistarkvara, Autodesk Storm and Sanitary Analysis ja soovin, sellisel juhul panen linnukese siia. Kui soovin tegeleda näiteks sõidutee disainiga ning sõidutee
lõikeid täpsemalt komponeerida, siis on mulle oluline Subassembly Composer omaette tarkvara. Ka varasemates Civil 3D tarkvarades on see olemas olnud. Nüüd, mis puudutab Exchange App Manageri, võimaldate mul näiteks alla laadida installeerida kas siis tasuta või tasulisi lisa vidinaid äppe, et laiendada tarkvara võimalusi. Need on mul eelnevate tarkvaradega juba installeeritud, selle tõttu on need ka siin hallid, muuhulgas siis ka Exchange Featured Apps, mis on sarnane eelmisele, ja Autodesk AutoCAD Performance Reporting Tool võimaldab anda tagasisidet siis ressurssi kasutuse kohta. Autodesk BIM 360 on omaette teenus. Ma peaksin omama siis ka BIM 360 tarkvara, et ma saaksin sellest võitu. Hetkel ma jätan selle küll sisse, aga juhul kui ma tean, et ma seda kasutada ei plaani, siis võin ka selle siit välja jätta. Installation Type. Saan valida Typical ja Custom. Üldjuhul piisab sellest, kui on valitud Typical ja seejärel ka soovitan valida Express Tools. Ajast ammusest on AutoCAD platvormil olnud siis omaette nupupaan või ribapaan päris nutikate lisatöövahenditega, mis siis enamjalt kehtivad AutoCAD põhifunktsionaalsustele. Seejärel sisu valik Select Content, Autodesk AutoCAD Civil 3D, 2016 as AutoCAD. Kui ma soovin seda käivitada lihtsa AutoCADina, siis kas soovin ka desktopil ikooni, mõistlik oleksin valida jah. Et siis on mugav mul kohe käivitada ka see tarkvara lihtsa AutoCADi kasutaja liidesena. Seejärel juba riikide sisu paketid Civil 3D. Ja ma kerin siin julgelt alla poole. Hetkel ma valin ainult Civil 3D Metric ja desktop shortcut ka Yesi peale. Aga kui peaksin teadma, et ka mõnes teises riigis on mul olulist sisu või näiteid, mida ma saaksin enda töös kasutada, sealt midagi uut kujundada, siis mõistagi võib ka teiste riikide sisu valida. Configurable Folders jääb nii nagu on ja seejärel võin klikkida uuesti siin ülal AutoCAD Civil 3D peal, et siis see seadistus siin lukku panna. Nüüd Autodesk Recap. Kõik põhi AutoCADi platform tarkvarad sisaldavad 2016. Versioonist alates ka Recapi installatsiooni. Minul on see eelneva versiooniga installitud. Recap võimaldab siis eeltöödelda laser mõõdistusandmestiku, ehk siis ette valmistada punkti pilvesid, point cloud ingliskeeles, ja ette valmistus selleks, et seda saaks siis omakorda kasutada nüüd näiteks ka Civil 3D tarkvaras. Mul on installeeritud eelnevalt ka A360 desktop, mis siis võimaldab mul faile üles laadida ja ka jagada teiste osapooltega läbi Autodeski veebiteenuse. Et sõltuvalt sellest, kas ma olen Autodeski lepinguline partner, oman uuenduslepingut või mitte, siis sellest lähtuvalt on mul ka lisavõimalused selle teenuse kaudu, kas või see, et mul on rohkem ruumi oma faile veebikontole salvestada. Ja mõistagi siis ka Installation Pass, siin saan määrata ära, kuhu kohta ma soovin installeerida, mina hetkel siis vaikimisi kettale, C-kettale ja näen ka, kui palju siis ruumi vaja on selleks, et installeerimine läbi viia ja seejärel võin juba klikkida install nupul. Ma panen tähele, et hetkel kokku on mul 16 erinevat üksust, mida asutakse nüüd installeerima. Igat üksust ka näidatakse siin nimeliselt, mida parasjagu hetkel installeeritakse. Ja üks nendest on siis ka AutoCAD Civil 3D. Et sõltuvalt minu süsteemi seadetest ja ka eelnevalt juba installeeritud tarkvarast võib siis olla neid vähem või rohkem. Jääb lihtsalt oodata, kui installeerimine jõuab lõpule. Peale installeerimist kuvatakse mulle kokkuvõtte, milliste tarkvarade komponentide installeerimine õnnestus, milliste mitte. Ma näen, et Civil 3D, Storm and Sanitary Analysis ja siis ka Subassembly Composeri installeerimine õnnestus edukalt. Küll aga ma näen, et ühe komponendi Autodesk BIM 360 installeerimine on ebaõnnestunud, aga põhjus on väga lihtne. Ma olen juba eelneva tarkvaraga seda uuendanud, ehk siis uuem versioon sellest on juba olemas. Nii et võin seda peateadet siin hetkel ignoreerida. Seejärel klikin nupul Finish ja ma näen desktopil lähtuvalt siis sellest, mida parasjagu installeerisin ka vastavaid uusi ikoone. Kõigepealt panen tähele, et siin on Civil 3D as AutoCAD 2016, käivitate siis AutoCADi kasutaja liidesega lihtsalt tarkvara. Seejärel on Civil 3D 2016 ja sisupaketi nimetus, üldine nimetus Metric ja on ka eraldiseisev tarkvara Autodesk Storm and Sanitary Analysis 2016. Ja nüüd ei jäägi muud üle kui käivitada AutoCAD Civil 3D 2016 esimest korda. Teen topelt klõpsu töölaual.
toimub alglaadimine. Minu käest võidakse küsida konto andmeid, juhul kui ma plaanin kasutada tarkvara proovi versioonina ja ma ei oma seda kontot veel, näiteks eelnevate tarkvarade testimise näol. Siis ma mõistagi loon selle Autodesk ID, aga juhul kui see on mul olemas, siis sisestan enda andmed ja vajutan sign in. Seejärel continue ja mulle kuvatakse veel üldist infot, kui palju päevi on jäänud proovi perioodi lõpuni. Lihtsalt klikin nupul continue trial. Ja seejärel kuvatakse mulle juba AutoCAD Civil 3D 2016 kasutajaliides. Hetkel on mul siin ka üks tühi joonis avatud, aga mulle võidakse ka kuvada pilt start paanilt, kus ma siis näen üldinfot. Muuhulgas saan luua ka siit uut joonist, avad olemasolevaid, näha millised joonised on eelnevalt olnud lahti, recent documents, näen ka notification sektsioonis, mitu päeva on prooviperioodi lõpuni või kas on saadaval uuendusi. Näen ka infot, kas ma olen ühendatud siis enda Autodeski kontoga A360 ja mul on võimalik siin ka liikuda paanile löön, kas siis siit alt löön peal klikkides või omakorda siin vasakul pool oleval kirjel klikkides. Siin kuvatakse mulle muuhulgas ka viimase versiooni põhilisi uuendusi väga selliste lühikeste ja efektsete videotena. Aga mina lähen hetkel tagasi create paanile kas siit alt või siis paremal create kirjel klikkides. Ja seejärel uuesti Drawing 1, kes on AutoCAD Civil 3D 2015 kasutanud, siis selle esmamulje baasil kasutajaliides oluliselt muutunud ei ole. Aga uutest omadustest juba lähemalt edasistes videotes.